Kas oled mõelnud, milline näeb välja sinu ideaalne maailm? Koht, kus tunneksid end võimalikult mugavalt ja vabalt. Mida see sisaldaks? Perekond, sõbrad, äri, võib-olla reisid või võimalus ise olulisi otsuseid vastu võtta? Seda kõike võib sulle pakkuda partnerlus Herbalife Nutritioniga. Herbalife on valmis edukas ärimudel, tänu millele paljud inimesed üle kogu maailma on leidnud oma kutsumuse ja saavutanud edu. Enam kui 40 tööaasta jooksul oleme koolitanud tuhandeid inimesi ettevõtluses, aidanud neil endasse uskuda ja oma elu täielikult muuta. Meiega on lihtne alustada. Uue sõltumatu partneri äritegevust juhendab esimestest sammudest individuaalne mentor. Ta õpetab Herbalife'i äri põhitõdesid ja lihtsalt toetab sellel teel. Tänu meie oma koolitussüsteemi olemasolule on partneritel võimalus osaleda koolitustel ja veebiseminaaridel, kus kõige edukamad rahvusvahelised esinejad jagavad oma äriedu saladusi. Meie jaoks ei ole oluline, kus sa asud. Äri koos Herbalife'iga on võimalik õppida ja ehitada mis tahes paigas üle kogu maailma, nii võrgus kui ka ilma selleta. Ja et see oleks võimalikult lihtne, mugav ja produktiivne, on Herbalife loonud tohutu hulga teenuseid, unikaalse sisuga sotsiaalvõrgustikud, rakendused ja veebiplatformid, kus igaüks saab omandada äriedendamisel vajalike kogemusi ja teadmisi. Me julgustame sõltumatuid partnereid kõigil äritasanditel. Pole tähtis, kas oled juba saavutanud suuri kõrgusi või alles alustad oma teed koos Herbalife'iga. Kõik võidud, ka kõige väiksemad, ei jää kunagi märkamata. Herbalife'i toodete väljatöötamisel osaleb üle 300 teadlase. 50 neist on teaduste doktorid ja isegi üks on Nobeli preemia laureaat. Meid usaldavad maailmameistrid, olümpiavõitjad ja terved spordimeeskonnad. Pöörame suurt tähelepanu tarnijate valikule, teadus- ja arendustegevusele ning investeerime regulaarselt tootmisse ja tehnoloogiasse. Herbalife, see ei ole lihtsalt äri, see on elustiil. Peod, reisid, seltskonnaüritused ja suurejoonelised sündmused. Meil on kõik, et muuta sinu elu mitmekülgseks ja huvitavaks. Maailm, kus sa otsustad ise, kui palju aega kulutad äritegevusele ning kui palju puhkusele ja perele. Harrastustest ja hobidest pole vaja loobuda, aega jätkub kõigele. Sissetulekud, mis sõltuvad üksnest sinust endast, kas mitte sellest ei ole sa unistanud. Lihtsalt proovi!